Napa polè mangkèn? CEO. Dhâddhi, empèyan berharap lakèna marè atanè temmo ngako jhâ' lakèna dhâddhi CEO. Nè budina papa mangkat nompa' sepeda pancat, CEO mangkat. CEO yang menyamar. Ya. Mangkat paha dada. "Mama, papa berangkat dulu." Nè budina mama paha berri' pesan, "Pabânnya' ollèna ngarè', Papa, karna sapèna bânnya' sè adhântè', Papa." Ma' bâdâ CEO andi' sapè. Ghânèka mangkèn apolong padâ bân rèng ta' apolong. Sè lakè' nemmonè tamoy bâdâ è lowar. Pas temmo bâdâ tamoy anyar, pas nelpon, "Lè', kopina korang duwâ'." Nyang sè binè', "Siap," èko. Arapa jhâ' ajhâlâna ka dâlem, jhâu ghâllu. Ma' enga' romana CEO. Empèyan, duh, ma' pas enga' rèya èko. Jhâ' pas nyala'aghi ana'na mono, tetep cengngo' ghulâ bân empèyan. Pas empèyan malolo ngoca', "Ma' pas ta' tao apa sakalè, ngala' ka sapa?" èko. Tako' ana'na pas ngoca', "Ana'na sapa?" Sala paghi' atanya, "Enjâ' ngala' ka sapa?" èko. Jhâ' pas ngoca'an ngala' ka sapa, tako' ana'na pas padâ ngambun, "Ngala' ka bâ'en," èko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'utsi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi. Kong-langkong ajunan sè molja, guru kita bersama, guru abdhina, guru ajunan. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Ma'ruf. Beliau minangka pangasuh Madrasah Diniyah Miftahul Ulum Galaksi. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Jamil Hasan, sè insyaallah sakejjhâ' aghi' bhâkal abulâng kaulâ ajunan, aparènga bhâbhurughân-bhâbhurughân, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barokah, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para asatid, ustadzat, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong-persèttong, Namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor ta'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Amin. Sè jhughân abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utamaèpon Bapak Kepala Dhisa, Dhisa Gellang, Gellang, èngghi. Tor jhughân sè abdhina hormati sadhâjâ panitia pelaksana, kong-langkong sadhâjâ para rabu, hadirin wal hadirat, sadhâjâ undangan, wali murid, wali santri, alumni, simpatisan, santrè aktif, rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ malem arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èadhinin sareng Allah, bisa tapangghi neng sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja, sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara Haflatul Imtihan yang diadakan oleh Madrasah Diniyah Miftahul Ulum. Sè malar moghâ kalabân barokana acara ka'dinto, kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto sareng ajunan Allah èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, barokah rezekkèna, barokah na' potona. Tor pa-ponapa sè ampon èkaollè sareng potra-pottrèna ajunan è lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto tempat, è madrasah sè bâdâ è ka'dinto tempat, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè barokah, malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, tadâ' sèttong kabhunga'an, tadâ' sèttong kajembhârân, bân tadâ' sèttong kasossa'an, kecuali sadhâjâna ka'dinto lahir dâri na' poto. Dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Dan ketahuilah bahwa harta-hartamu, anak-anakmu, itu adalah ujian bagi dirimu. Fitnah. Ponapa fitnah ka'dinto? Fitnah ka'dinto merupakan kasennengngan-kasennengngan sè bâdâ è alam dhunnya. Bisa minal amwal wal aulad. Bisa dâri arta, wal aulad, jhughân dâri ana'. Mangkana para rabu sampè' samangkèn sobung carètana orèng seppo ka'dinto sè lastarè dhâddhi orèng seppo. Ana' la marè èpaseppo, ana' la marè èpakaluwarga. Ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan salaku orèng seppo, tugas orèng seppo ka'dinto ta' lastarè. Bânnè kaulâ bân panjhennengngan pas adhâbu, "Mon dâ' iyâ marè tang tugas la." Ma' dâ' iyâ, ghi. Iyâ, jhâ' rèng tang ana' la marè èpatowa kabbhi, ana' la marè èpakaluwarga kabbhi. Bhunten. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bahkan bhâkal andi'â tugas anyar. Bhâkal andi'â na' poto anyar. Pasèra ka'dinto? Kompoy. Sedangkan mènabi ka kompoy, sakadhâng cintana emba alebbiyân bân ka cintana ana'. Buktèna napa? Bânnya' emba mangkèn nèka èpatoro'è kompoy. Bhender? Rèng towana mangkat alako kalowar, pottrana èpatoro' ka embana. Dhi-budhina cè' pon embana, "Iyâ, terros. Mangkat bâ'en kalowar. Aghâbây polè. Dhâddhi sabâ' dâ' enna' polè. Arè dhi-budhina engko' bân bâ'na èpadhâddhi pangancu. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan nèka sampè' bilâ bhâi ta' kèra ghellem lastarè dhâddhi orèng seppo. Lha nèka para rabu mènabi è dhâlem urusan ana'. Mangkana orèng andi' ana' nèka antara ghâmpang bân malarat. Kaulâ ta' matora ghâmpang, ta' matora malarat. Berarti bâdâ nga'-tengnga'an. Mènabi berbicara proses, ghâmpang. Insyaallah alim sadhâjâ. Ta' osa abâlâi. Bân ka'dinto makè la ta' èbâlâ'âna. Insyaallah paham, paham. Jhâ' rèng la pelaku sadhâjâ kèn. Termasuk sè neggu' mik. Coma sè malarat ka'dinto mangkèn sè yang harus kita pikirkan satu. Bilâ ana' ka'dinto ampon ètakdir sareng Allah keluar dâri alam rahim, keluar dhâddhi bhâji', sè malarat ka'dinto sèttong. Bagaimana cara abentu'a ana'? Èbentu'a kadhi ponapa na' poto ka'dinto? Èbentu'a dhâddhi orèng bhâghus, èbentu'a dhâddhi orèng molja, èbentu'a dhâddhi orèng salamet, ka'dinto mènangka arebbhân dâri sadhâjâna rèng seppo. Karna ta' langkong para rabu, kaulâ bân panjhennengngan sè èarep ka'dinto ghun karè sèttong. Bilâ abâ' èdhikanè sareng ajunanèpon Allah, abâli dâ' ka ajunanèpon Allah, arebbhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ghun karè sèttong. Pasèra ka'dinto? Ana'. Dâ' remma ana' sè bisa nerrossaghina parjuwangan. Dâ' remma ana' sè bisa alebur alako kabhâghusân. Dâ' remma ana' ka'dinto para rabu sè dhâddhiyâ na' poto sè bhâghus. Dâ' remma na' poto ka'dinto sè bisa nerrossaghi kaparjuwangan-parjuwangan bângaseppo-bângaseppona. Dâ' remma sè nerrossaghina lalampa-lalampa bhâghus bângaseppona. Arebbhân kaulâ bân panjhennengngan karè sèttong. Mangkana sampè' bâdâ istilah bahwa ana' ka'dinto mènangka cèlèngan. Artèna abâ' bilâ la abâli dâ' ka ajunanèpon Allah, ghi' bâdâ ana' sè nerrossaghina parjuwanganna abâ'. Maka dâri ka'dinto ngèrèng, kaulâ bân panjhennengngan harus berpikir bagaimana fokussa dân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn ghun karè sèttong. Dâ' remma na' poto sè èpadhâddhiyâ na' poto sè molja. Amin. Dâ' remma na' poto sè dhâddhiyâ na' poto sè salamet kong-langkong kadhiyâ samangkèn, kaulâ bân panjhennengngan la ampon ngaghâli dhibi'. Bahwa sè jelas, jhâman nèka jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng, bânnè jhân bhâghus. Tapè apa? "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Bâkto, jhâman, ka'dinto jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng, jhân dâ' bingkèng, bânnè sajân bhâghus. Tapè apa? Syarrun minhu, jhân rosak. Bânnya'an sè marosaghâ daripada sè mabhâghussa. Bilâ kaulâ bân panjhennengngan la ampon ngoladhi samangkèn jhâmanna rosak kadhi ka'dinto. Bagaimana jhâman na' poto kaulâ bân panjhennengngan? 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan, 30 tahun ke depan. Kaulâ bân panjhennengngan harus berpikir tentang itu. Embiyan, Pak, mator, "Dhigghâl kè nang-tennang, kè." Wah, jhâ' wah nang-tennang. Karna mon na' poto bhâghus sè bhunga kaulâ bân embiyan. Mon na' poto dhâddhi na' poto molja sè bhunga kaulâ bân embiyan. Sabhâligghâ, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Bilâ na' potona ka'dinto wah teppa' ka na' poto sè ta' patè bhâghus, sè seksek kaulâ bân embiyan. Èngghi napa bhunten? Mangkana mompong ghi' mangkèn, mompong ghi' ta' tellat. Mompong ghi' pertumbuhan. Artèna para rabu jhâ' sakèng ka'-bhungka'an, mangkèn mon ka'-bhungka'an ngodâ, jhâ' sakèng èbentuk, ghi' cè' bisana. Kèng mon la towa, padâ bân ka'-bhungka'an la kadhung manjhulang ka attas, padâ bân ka'-bhungka'an la kadhung rajâ ka attas, sè abentu'a ta' bisa, sè bisa dâ' remma, pas-pas. Marè pas-pas, pogher, Pak. Marè pogher, èobbhâr. Bhender? La mayu mompong ghi' ta' èobbhâr, nè. Mompong ghi' ta' èpogher. Dhâddhi mompong ghi' kènè', jhâ' sakèng pettèghân ghântheng ghi'. Jhâ' èbentu'a bonsai. Kan ghi' bisa ghi'. Èngghi napa bhunten? Jhâ' èpabhâghus ghi' ghântheng mangkèn. Jhâ' parpa'an bâdâ bilu' èpalorosa polè ghi' bisa mangkèn. Mompong ghi' ta' tellat. Mangkana kaulâ serrèng mator è pidato ka'dimma bisaos, tempat sè palèng aman bân tempat sè palèng nyaman untuk masalamet na' poto kaulâ bân panjhennengngan neng akhèr zaman nèka ghun karè duwâ'. È ka'dimma ka'dinto? Satu, lembaga pendidikan. Dua, pesantren. Bilâ ampon maso' ka lembaga pendidikan, bilâ ampon maso' ka pesantren, kaulâ yakin, insyaallah, rajâ arebbhân, na' poto kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng salamet neng akhèr zaman kabbhi. Ma' bisa, ghi? Torè. Lembaga pendidikan sareng pesantren ka'dinto bukan hanya sekadar ta'lim, bukan hanya sekadar pentransferan ilmu, tapi apa? Tarbiyah. Apa tarbiyah? Èdidik sampè' ka tèngka ghulina, akhlakka èpasèpa', akhlakka èpateppa', tauhidda èpamantep. Karena ini yang kita butuhkan neng akhir zaman. An kaulâ serrèng mator, dhigghâl makè ta' patè alèm, dhigghâl makè ta' patè pènter, sè pentèng sèttong, mandhâr barokah, mandhâr manfaatta, mandhâr kennèng angghuy nalèkana dâpa' ka masyarakat. Artèna kennèng ampongè ghu'-lagghu', kennèng amanfaat nalèkana ampon dâpa' ka masyarakat, kennèng angghuy. Padâ bân korsè nè, kaulâ andi' conto luar biasa, kaulâ serrèng aberri' conto nèka. Bân panitia, bân pangasuh èberri' korsè cè' ghântengnga. Nyaman. Lembu. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi kanto. Bhunten ongghu, lembu, lembu. Larang nèka. Jhâ' patoju'en nyaman, yâ. Sèpa'. Nèka makè la larang, nèka makè la ghânteng, makè la sèpa', lembu nga' nèka. Mon ta' kennèng ampongè sabâdâna orèng, kan ghâbây napa? Jhâ' empèyan molaè marè maghrib sè dâpa' ghellâ'. Kèng tadâ' sèttong orèng sè bângal toju' kanto. Ghâbây napa? Torè. Nèka kabbhi nèka, empèyan pas ghântèyan toju' kanto. Adâ' jâ. Berarti nèka kan ta' patè manfaat. Dinah makè la ghânteng, dinah makè la lembu. Mon ta' kennèng ampongè sabâdâna orèng. Ta' rèng ngakowan korsè plastik bâdâ è bâbâ. Dinah makè bâ'-jubâ'. Ta' patè larang, ro. Dinah makè la plastik can empèyan ta' patè lembu. Toju' bâk ta' patè bâdâ seppona. Jhâ' lakar la dâ' seppona sakalè. Ngersèt sakonè' ta' ghellem sèpa', apalè' sakonè' ta' ghellem sèpa'. Dinah makè can empèyan bâ'-jubâ'. Kèng nèka lebbi amanfaat. Buktèna napa? Empèyan molaè ghellâ' tadâ' orèng pas èbâli. Ngonjhur molaè ghellâ'. Èngghi napa bhunten? Kaulâ bân panjhennengngan nèka samangkèn yang harus kita pikirkan sèttong. Dinah makè ta' patè alèm, dinah makè ta' patè pènter, sè pentèng barokah, manfaat. Dâpa' ka masyarakat kennèng angghuy, bisa amanfaat ka orèng laèn. Nèka yang kita butuhkan. Ya, parkara alèm, parkara pènter, parkara cerdas, sokkor. Berarti ka'dinto mènangka kalebbiyan sè èparèngaghi. Ya, ta' alèm, ta' pènter, dinah. Sè pentèng èpaksa'aghina dâ' remma mon kèng jhât lakar la ta' bisa. Jhâ' mon urusan metode, kaulâ bân panjhennengngan la ngaghâli dhibi'. Bagian para asatid, ustadzat sè bâdâ è ka'dinto tempat sudah berusaha semaksimal mungkin. Cara mengajarnya disamakan. Èpapadâ kabbhi, kamma sè ta' paham èlatènè, kamma sè ta' ngartè èlatènè. Allah, iyâ jhâ' kèng la kala paparèng. Kan morèd nèka kan bhidhâ, jhâ'. Antara sèttong bân sèttongnga kan bhidhâ. Jhâ' sakellas kadhâng èssè 20, sifatta antara tong bân sèttongnga ta' padâ. Bâdâ sè baper, bâdâ. Bawa-bawa perasaan. Dhâddhi, mon ta' ètanya'aghi, kalagghu'na pas ambu, pas ta' maso' polè, bâdâ. Bâdâ sè jhât la kala ta' ngartè sakalè, bâdâ. Èladhini, paham? Endâ'. Èladhini polè, paham? Endâ'. Èladhini, ta' ngartè sakalè. Iyâ, bâdâ sè jhât la kala dhâddhi katowa geng, bâdâ. Lepas alèntèng malolo. Bâdâ. Ijâ rèng acem-macem, è bâdâ remma'. Ijâ mon metodena padâ. Cara mengajarnya sama. Ijâ rèng nèka la kala paparèng. Ghellâ' endâ' asakola bhâi, ghellâ' endâ' mondhuk bhâi, nèka nè'mat luar biasa. Èngghi napa bhunten? Iyâ, pas parkara ètotta'èn para rabu, tabukka' ka'dinto sadhâjâ, tabhâreng bân ridhâna Allah, pas alèm. Wuh, sèpa'. Iyâ, parkara ta' alèm. Yâ, nèka ta' kodhu pas dhâddhi kèyaè kabbhi, nè. Sè bâdâ è ka'dinto nèka, wah, ta' kodhu pas dhâddhi bu' nyaè kabbhi, bhunten. Nèka mon pas dhâddhi kèyaè kabbhi, dhâddhi bu' nyaè kabbhi, pas sèra sè ajhâr? Pas ngajhâr kabbhi, ta' rèng pas robbu'ân. Èngghi napa bhunten? Enten ta' kodhu pas dhâddhi pembisnis, ta' kodhu. Enten dhâddhiyâ napa bhâi sè penting manfaat. Iyâ rèng mangkèn rèpot, sapora, sapora. Iyâ, yu, sè apidato dinna', yu, ma' pas iyâ, dânna'. Ajâriyâ ghun dânna', rè. Empèyan mon ta' ngèdingngaghi, ghulâ torona. Ngebbul rè kok, la. Jhâ' molaè ghellâ' bân bâdâ rèng lèbât, atolè bân. Nah. Yâ, mara, mara. Yâ, mayu rèng pong-pong bânnya' iklan, nah. Marè, pamarè ghâllu. Oh, ghi. Oh. Jhâ' ma' lebur, ding. Mara polè. Yâ, polè. Ustad lèbât polè. Ngèrèng ta'? Oh, pamarèya ghâllu. Arè pangajiân ghâ'-pegghâ' arè la. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, bâdâ sè lèbât polè? Ada, yâ, yâ, mayu terrosaghi. Buru mangkèn, iyâ rèng ghârâ-ghârâ ojhân, è, pas gagal fokus. Lebur molaè ghellâ', bân bâdâ rèng lèbât atolè. Bâdâ rèng lèbât atolè. Arè ta' dhuli marè pangajiân. Dhâddhi kaulâ molaè ghellâ' abhânta bân sè kènè' rèya. Dhâddhi ngajhâr nèkè. Sè kènè' padâ ta' ngèdingngaghi, wa' neggu' HP, wa'. Padâ fokus ka HP nè. Allah, teppa' ka mangajhâr. Apa sè morok ta' asambhung. Apa sè bâbâ ta' asambhung. Apa kènjhât padâ ta' asambhung. Allah. Ayo, ngajhi, yâ. Lembur. Bâdâ rèng aghellâ', noro' aghellâ'. Ta' ngartè, rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, lanjut, ghi. Dâpa' dâ' emma rè la. Berarti maghi sè morok padâ ta' asambhung, rè. Pon, lanjut, ghi. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu samangkèn ta' langkong sapora. Kaulâ bân panjhennengngan dinah makè ta' patè alèm, dinah makè ta' patè pènter. Yâ, parkara alèm, parkara pènter. Alhamdulillah, sokkorè. Berarti ghânèka paparèng dâri ajunanèpon Allah. Èngghi. Dhâddhi kaulâ bân empèyan nèka jangan terlalu sedih. Ijâ rèng kèng mangkèn rèpot, nèng. Mangkèn nèka kaulâ bân panjhennengngan mempersempit sendiri. Napa sè èkoca' sukses, napa sè èkoca' barokah, bilâ la ambu dâri pasantrèn, bilâ la dhâddhi alumni otabâ dhâddhi alumni dâri lembaga pendidikan. Nèka mangkèn sè èkoca' sukses, sè èkoca' ollè barokah, malolo sè soghi malolo. Paham, paham, mator. Barokana pondhuk, roy. Ma' bisa, kè? Arowa, jhâ' makè pa'-tompa'na nompa' mobil, kè. Dhâddhi mangkèn nèka barokah, wah, èokorraghi kalabân profesi. Dhâddhi mon sè nompa' sepèda, wah, ta' ollè barokah sakalè. Barokah itu bukan seperti itu, tapi apa? Ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus. Nèka barokah. Dhâddhi ada perubahan, jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus. Nèka barokah. Bisa amanfaat nalèkana dâpa' ka masyarakat. Nèka barokah. Dhâddhi napa bhâi. Jhâ' rèng sè bâdâna kalakowan kènto molja. Èngghi napa bhunten? Sè atanèya molja, sè adhâghângnga molja, sè abisnissa molja, sè morogghâ molja. Dhâddhi napa bhâi. Empèyan, Pak, mator. Mon ka'dinto kè jhâ' rèng, wo, empo. Nèka sadhâjâna molja. Kaulâ bân empèyan nèka mon tadâ' rèng tanè, adhâ'âr kamma. Padâ bân ghi' parappa'na corona, ro. Jhâ' rèng posang. Mangkaddhâ kalowar tako'. Apolong bân orèng tako'. Jhâ' makè bherrâs, malarat. Anapa? Jhâ' rèng-orèng ta' patè atanè. Anu, ro, napa istilana? Bâdâ ta' ollè kalowaran, ro. Lockdown. Dhâddhi kan a-lockdown malolo. Ghi' parappa'na corona, ro, lockdown malolo. Di-budina ta' kowat a-lockdown, lock door, kunci pintu. Marè a-lock door, smackdown, Pak. Kan, Pak, bânnya' online-online corona, ro. Wuh, ngètèk mon ghi' enga' ka parappa'na corona. Wuh, sè soro amaskeran. Ngètèk. Jhâ' makè lakè'an sossa bâgiyân sè para perokok-perokok. Arèya ta' amaskeran capo' èpanyakèt. Amaskeran ta' nèng aroko'. Iyâ jhâ' rèng ta' kala cerdas, pas èlo bângèng nga'-tengnga'an jârèya. Jhâ' rèng maghi rèng Jember kan bâdâ-bâdâ dârâ Madhurâ, nah, Madhurâ dilawan. Rèng Madhurâ nèka das-cerdas, bâdâ tolèsan "Dilarang kencing di sini", ngersèt ka kanto. Cerdas. Ma' kemmè kanto mèyan lè' jhâ' bâdâ la tolèsanna "Dilarang kencing di sini". Ta' rèng di sini sè bâdâ tolèsanna, jhâ' mon di sana adâ' tolèsanna. Allah, padâ bân wali murid Miftahul Ulum. Èajhâk arapat bân pangasuh, ta' langkong èngghi sabellunna bâdâ acara haflatul imtihan bâdâ rapat, embiyan la curiga kadâ'. Sombhângan, rè. Iyâ, maghi la sombhângnga sakalè, duwâ' anapa? Ghu ta' harus poko' embiyan èpèntaè sombhângan. Anapa? Berarti ghulâ bân panjhennengngan bâdâ wa bulghatun, artèna abhândhâ. Dhâddhi orèng nyarè èlmo nèka ta' langkong, kodhu bâdâ bhândhâna, Ma'. Pas embiyan ta' pottrana, pas bisa alèm, pas bisa pènter. Pakowa larang èlmona ghi' sè èparèngaghi ghânèka. Ghulâ bân embiyan adhidhi'â dhibi' la ta' mampu, èngghi napa bhunten? Apa mon mampu kan èdhidhi' dhibi'? Karna ghulâ bân embiyan nèka la ta' mampu, kemudian pas èpassra'aghi ka pangasuh, pas èpassra'aghi ka ghuru-ghuruna, kemudian pas èdhidhi' bân bâgiyân para pendidik-pendidik, maka ghulâ bân panjhennengngan nèka la ollè keringanan, pon. Maka abâ' bilâ la ollè keringanan, maka abâ' jangan pernah menutup mata, berarti abâ' kodhu asakalangkong, akaso'on. Ghulâ bân embiyan nèka la bâdâ ollè keringanan sè asalla ka'dinto kawâjibhânna ghulâ bân panjhennengngan, kemudian abâ' karna merasa ta' mampu, kemudian pas èpassra'aghi. Èngghi napa bhunten? Apa berrâ' nèka dhidhi' na'-kana' nèka berrâ'? Napa polè pas èdhidhi' pas teppa' ka na'-kana' nèka nè berrâ'? Mon jhâ' sakèng ollè pèlèyan, angowana dhidhi' sè po-seppo tèmbhâng sè nè'-kènè'. Dhu, jhâ' rèng ghi' nè'-kènè', èsoro ka bârâ' ka tèmor, èsoro ka tèmor ka bârâ'. Ghânèka bân ustadz koro, "Sènga', Na', jhâ' ka bârâ'." Ta' rèng bâ atanya, "Bâdâ napa, Tad, è bârâ' èko?" Berrâ'. Apa mon ta' kèng bâr-sabbhâr ongghu? Ghulâ è compo' tahaddus bin ni'mah. Na'-kana' èpangafallaghi Qur'an è compo' bânnya' sukses. Ghulâ narèma setoran dhibi' bânnya' sukses. Ghulâ adhidhi' ana' ghulâ dhibi' omor 2 taon. Kautsar è compo', anyamèn Kautsar bi' ghulâ. Adhidhi' ana' dhibi' omor 2 taon, mon ka lagu cè' pènter bi' ghulâ èdhidhi' ri'-bâri'. Èpangajhi Qur'an bi' ghulâ, èajhâri makharijul huruf. Jhâ' rèng pas lopot, bi' ghulâ èajhâri. A, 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 ta' rèng pas ajâwâb. Ma, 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 èko. Huh, ca'na ghulâ. Berrâ' nè. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr ongghu. Pas sampè' bisa maca Qur'an, bâko arajâ ghânjhârânna nè. Jhâ' èlatènè molaè ghi' makharijul huruf. Etta katemmo bân lam apa, Cong? Talam èko. Berarti ngangka'a kopi ghânèka, ma. Berrâ'. Èngghi napa bhunten? Pas sampè' enga' nèka mangkèn nè, Allah, sudah ditampilkan hasilnya selama 1 tahun mangkèn mabâdâ acara haflatul imtihan. Bâdâna haflatul imtihan ka'dinto para rabu ingin menampilkan hasilnya yang selama 1 tahun. Èpataowa ka wali morèd, nèka nè ollèna sataon, nèka nè ollèna didi'na sataon, nèka hasilla selama sataon. Anapa ma' kodhu tampillaghi? Karna ghulâ bân embiyan malarat sè acabisa ka kèyaè. Dhâddhi kèyaè la ngalaè nè pas èpatampil. Ghulâ bân embiyan malarat sè atanya'a ka kèyaè. Ma' dhâddhi atanya, jhâ' rèng pottrana ètanya'aghi kellas bârâmpa ta' tao. Bhender? Padâ bân ghing pembagian bintang mauladan ro bintang pelajar. Pas èpanggil bân MC. Paghi' ghenna' bân puisi noro. Paghi' bâdâ instrumen-instrumen, deng, deng. Siapakah dia? Ngètè. Jhâ' maghi laghi' ana roko' ta' nyama. Bâ' teppa' ka tangana, iyâ, èko. Kèng mon ngala' ngèca' ngala' kangko' acora' ta' ngennengnga, èko. Pola ngala' ghâring seppo binè'en, èko. Wah, jhân èpadhengdheng instrumen. Dung, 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 èko. Jhân dhengdheng makè pèkkèran. Dia terlahir dalam satu keluarga yang sangat harmonis, èko. Eppa'na bân embu'na atokar malolo. Apa malarat orèng nèka sè harmonis, malarat. Empèyan pas mator, bâgiyân po-seppona ka'dissa' kèng ma' ta' pernah atokar sakalè. Bâgiyân po-seppona ka'dissa' panèka kèng ta' pernah atokar, kèng la lesso sè atokara. Mangkana dhâbuna Gus Aab, Gus Aab Jember, Doktor Kiai Haji Abdullah Syamsul Arifin, Gus Aab Jember, kan adhâbu, kita itu kalau mau jodoh, jangan hanya berdoa jodoh saja, mandhâr judhuwâ, mandhâr akora. Anapa? Karna bâdâ rèng akor ta' judhu, bâdâ rèng judhu ta' akor. Akor kèng ta' judhu, bâdâ. Ta' atokar kèng ollè sataon temmo apèsa. Ta' nyaman, tan. Bâdâ sè atokar malolo, jhâ' sakejjhâ' atokar, jhâ' sakejjhâ' atokar, para' bân arèya atokar, bân taon ngandung. Bâdâ. Wah, ngoca' bânnya'. Berarti ongghuwân neng dinna'. Allah. Dhâddhi kaulâ bân empèyan nèka ta' langkong, ayo. Ibu ma' ngoca', "Ta' bisa, pasti bâdâ tolan." Wah, panggil bâdâ sini. Dia adalah putra otabâ putri dari bapak dan ibu yang bernama, iko. Pas teppa' kanan empèyan, empèyan dâri pèra' ka Jungjuk. Tang ana', ro. Ana'na bâ'na, Ka'? Iyâ. Kellas bârâmpa neng Miftahul Ulum, Ka'? Ta' tao, iko. Lha, ghânèka teppa' ka sè lopot, berarti. Ghânèka ghun tao mamaso', kèng ta' tao sè bilâ kalowar. Bukan bânnya' pagghun nènga' nèka. Ghun tao massra'aghi, tao mamaso', di-budina pas ngoca', "Eh, la wisuda, yâ." Ghânèka berarti tao mamaso', tao massra'aghi, kèng ta' tao sè makalowar. Bânnya' pagghun. Dhâddhi mon massra'aghina acabis, kèng kalowar, wah, dâ' rèng acabis sakalè. Jhâ' asakalangkonga, jhâ' dâ' remma'a. La temmo pas ngoca', "Alumni pon kèko." Mangkana para rabu. Mangkèn nèka makè ghuru ngajhi padâ rèpot. Jhâ' rèng mon lambâ' nèka bânnè ghun ka pondhuk sè èpassra'aghi, jhâ' makè ngajhi ka langghâr èpassra'aghi mon lambâ'. Mangkèn kan èpanoro' kancana, apa? Ngajhi dimma, Pancong? Sabilul Muttaqin. Iyâ la, yâ, alè'na, yâ, mangkat dhuli. Ngajhi bân bâ'na, ko. Apa? Enten tako'. Bâ' ella jhâ' ghun ngajhi, ko. Dhâddhi kèyaè rowa ghun malem. Lho, anyar polè, ko. Ana'na sapa, Na'? Ka'dinto, ka'dinto, ka'dinto. Oh, iyâ, iyâ. È dimma rèng towana, Na', ma' ta' dâ' enna'? Jhâ' ghun ngajhi ghi' osa ka kanto, kè. Di-budina ollè samènggu la temmo èlang sè anyar. Dâ' emma la ma' èlang polè. Ambu pon kèko. Ghânèka padâ bân din-dâddin, datang tak diundang, pulang tidak ada yang ngantar. Kan mangkana mangkèn bânnya' dhâddhi din-dâddin ghârâ-ghârâ jârèya. Allah. Mayu, mayu, mayu. Ghulâ bân empèyan. Caranya bagaimana? Ayo. Satu, untuk bisa membentuk na' poto ka'dinto dhâddhi orèng bhâghus, ghulâ bân panjhennengngan jangan pernah lupa untuk memperhatikan secara khusus è dâlem perkembangan anak. Artèna abâ' andi' perhatian, ka? Tanya'aghi. Parèksanè, empèyan bân marè sakola, tanya'aghi. Peduli, ro. Anak nèko para rabu tidak minta apa-apa, yang penting orang tua itu peduli. Èngghi napa bhunten? Perhatian, ro. Kaulâ bân empèyan nèka kan yang dicari perhatian, bhender? Padâ bân empèyan, Bu', Bu', empèyan, Ibu, empèyan mon la dâpa' ka hari ulang tahun, ro, pas sè lakè' pas loppaèn, kan empèyan cari-cari perhatian, ro. Arè apa sè tèka? Ya, arè Kemmis. Tangghâl bârâmpa, Ka'? Ya, tangghâl rèya, èko. Bulân apa, Ka'? Ya, bulân rèya. Bâdâ apa, Ka'? Ya, bâdâ apa, tadâ' apa, èko. Enjâ' ra, Ka', masa' bân loppaèn. Ya, apa, èko? Enjâ' ra, Ka'. Apa? Enjâ' ra, masa' bân kaloppaèn. Enjâ', ko' ta' tao, ya, bâdâ apa. Ibu dimpèyan ngampol. Kenapa? Tidak ada perhatian. Makanya perhatian itu penting, loh. Kaulâ bân empèyan nèka harus memperhatikan terhadap anak. Abâ' la jhâ' la mèkkèr ka bhunga'na abâ' malolo, tapè abâ' sambi pèkkèr ka bhunga'na ana'. Èngghi napa bhunten? Padâ bân nèka, nèng. Abâ' nèka para rabu mon terro andi' ana' poto bhâghus, maka kodhu dâri abâ' ghâllu sè bhâghus. Dâ' remma andi' ana' poto bhâghus bilâ abâ' la ta' bisa dhâddhi conto bhâghus ka ana'. Bhender? Padâ bân nèka, empèyan bâdâ è compo'en, angghep nèka para rabu ata'an roma. Nèka mon la teppa' ka ata'an roma, mon sè è bâbâ banjir, jhâ' ghun eppèl bâbâna malolo. Cari sumber masalahnya. Napa sumber masalahnya? Sè bâdâ neng attas bocor. Dhâddhi mon la sè attas bocor, è bâbâ banjir. Dhâddhi dâ' remma carana, jhâ' andi' ngeppel sè bâbâ ghâllu. Dâ' remma carana, beccè' sè attas ghâllu. Artèna abâ' mon terro andi' ana' poto bhâghus, jhâ' ghun la nyoro ana'na malolo sè dhâddhi orèng bhâghus, tapè abâ' kodhu siap dhâddhi conto. Iyâ dâ' remma abâ' sè andi' ana' poto bhâghus, mon abâ' sè conto la ta' bhâghus? Akiblat ka ka'dimma, aconto ka ka'dimma ana', bilâ sè èconto la ta' kennèng ghâbây conto? Sapora, sapora, sapora. Kaulâ bân empèyan nèka mangkèn bânnya' ghun tao nyoro, tapè abâ' ta' bisa alako. Ana'na soro ongghâ ka langghâr. Embu'en maneppa'an nyongngo' Valen. The Sultan. Allah, mangkèn nèka bahasa la cem-macem. The Sultan. Napa polè mangkèn? CEO. Dhâddhi empèyan berharap lakèna marè atanè temmo ngako jhâ' lakèna dhâddhi CEO. Ècapo' napa? Film. Jhâ' makè kèrèng lakè' mangkèn, sè lakè' alako tanè, empèyan pas ta' endâ' ngoca' eppa' bân embu', "Papa, Mama." "Papa mau ke mana, Papa?" "Ngarè'a ka sabâ." "Mama, ra-kora è dâpor." Dhi-budhina mama pas nyadhiyâ'aghi arè' bân sak. "Ini, Papa, alat untuk bekerja. Arè' bersama sak-saknya sudah Mama sediakan." Dhi-budhina papa mangkat nompa' sepèda pancat, CEO mangkat. CEO yang menyamar. Ya. Mangkat pas adâdâ. "Mama, Papa berangkat dulu." Dhi-budhina mama pas aberri' pesan, "Pabânnya' ollèna ngarè', Papa, karna sapèna bânnya' sè adhâtè', Papa." Ma' bâdâ CEO andi' sapè. Wuh, jhâ' mangkèn ro'-tanoro' kabbhi. Jhâ' terros ka ana' mangkèn, dhu, la ta' ngoca' ana', "Dik." Iyâ. Dhu, dâmma bân, Dik, Dik. Bâdâ napa tadâ'? Aduh, ya Allah. Ya, mon polana kita tidak mau menutup mata. Kita penikmat sebenarnya. Dengan kecanggihan-kecanggihan teknologi yang ada, tapè ta' langkong, kaulâ bân panjhennengngan harus bijak dalam teknologi. Kaulâ bân empèyan nèka penikmat, sèra sè ngoca' ta' penikmat, jhâ' makè sè ghu' emmik padâ penikmat. Empèyan padâ penikmat, tapi kita harus bijak dalam berteknologi. Napa mangkèn sè ta' serba canggih, jhâ' la canggih kabbhi. Empèyan mangkèn abâlânjhâ'â ta' osa mangkat ka Jember Kota, ta' osa entar ka Lipo, ro. Ta' ghun karè ju'-toju' neng Gellang, pas empèyan karè mècè' ka lagghu'na la temmo bâdâ rèng ngaterraghi. Paket, èko. Enjân sè lakè', kakè mellè, Lè'? Iyâ, èko. Adhu, paket polè. Pas ghi' ajâwâb sè binè', "Ta' sangaja tapècè', Ka'," èko. Dhi-budhina sè lakè' ètemmo selingkuh, pas ètanya'aghi, "Selingkuh, Ka'?" "Iyâ." "Ma' selingkuh?" "Ta' sangaja takèrèm," èko. Napa mangkèn sè ta' canggih, ayo? Jhâ' empèyan mangkèn la ta' osa atana, ta' ghun karè messen, ro. Gojek, Grab, 30 menit siap antar. Adhu, dâ' budi rè ta' patè alako, jâ. Allah, padâ bân bâdâ HP. Tapè ta' langkong, kita harus bijak di dalam berteknologi. Dhâddhi, bâdâna teknologi ka'dinto para rabu dengan kecanggihan yang ada, bânnè untuk mengurangi kaulâ bân panjhennengngan di dalam beraktivitas. Tapè abâ' ka'dinto para rabu harus bijak, èngghi napa bhunten? Jhâ' pas rang-ngorangè enga' silaturrahim rè, marèn tellasan rè. Jhâ' ghun la ngèrèm WA malolo. Kadhâng kaulâ bân empèyan nèka jân èntèng, jân èntèng, jân èntèng, dhi-budhina makè silaturrahim pas èntèng. Pas ghun lèbât WA, ro. "Kami keluarga besar Ahmad Sa'dud Daroin mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin terkirim ke semua kontak." Makè mattowana èkèrèmè. Mattowana bâ' gaul pas èjâwâb, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Sèngko' mattowana bâ'ân iyâ padâ jhung sapora'a. Dinah ta' osa entar ka roma, mo-temmo lèbât WA. Bu ta' la-èla. Mangkana HP nèka para rabu cè' pèlagghâ la, ngastètè, ngastètè. Nèka cè' pèlagghâ, èajhâk nyarè ayat, ghellem. Èajhâk nyarè hadis, ghellem. Èajhâk nyarè tafsir ghellem, èajhâk nyarè dalil-dalil sè laèn ghellem. Kèng ta' langkong, nèka èajhâk enga' ka'dhissa' padâ ghellem. Èjhâ' rèng kadhâng abâ' la ta' nyengngo' enga' ghânèka, kanca nget-nengnget. Ta' ècengngo' dâ' remma. Ècengngo' dhusa. HP. Jhâ' nèka. Nèka jhâ' lakar di, nèka para rabu bâdâna HP nèka mangkèn bânnè jhân masemma' sè jhâu. Tapè taporop mangkèn. Majhâu sè cemma. Ma' bisa, ghi? Torè, embiyan lakè binè apolong, apolong dhâddhi sakamar. Sè lakè' dhep ka bârâ', sè binè' dhep ka tèmor. Èttonga mokka' WA, èttonga mokka' Facebook. Èttonga ghellâ' ma' atolè, apa ma' ghellâ' jhâ' ro'-noro' andi' dhibi', ko. Ghânèka mangkè apolong padâ bân rèng ta' apolong. Sè lakè' nemmonè tamoy bâdâ è lowar. Pas temmo bâdâ tamoy anyar, pas nelpon, "Lè', kopina korang duwâ'." Nyang sè binè', "Siap," èko. Arapa jhâ' ajhâlâna ka dâlem, jhâu ghâllu. Ma' enga' roman CEO. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, nèka kabâdâ'ân sè mangkèn. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan, apa yang harus kita lakukan? Satu, perhatikan terhadap perkembangan. Mon terro andi'â na' poto bhâghus, nèka nè, tegghu' nè, ghi, ghâbây pelajaran. Mon terro andi'â na' poto bhâghus, maka abâ' kodhu siap dhâddhi conto sè, ayo kita buka sejarah. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu bânnè ghun apakonan kaulâ bân panjhennengngan kodhu lambâ'. Tapè Nabi Muhammad ka'dinto para rabu aberri' conto bahwa beliau ka'dinto jhâ' lakar lalambâ'. Lambâ' Nabi. Dhâddhi Nabi nèka bânnè ghun apakonan, tapè Nabi ka'dinto aberri' conto. Nabi Muhammad bânnè ghun apakonan kaulâ bân panjhennengngan sabbhâr, tapè Nabi Muhammad aberri' conto bahwa beliau kènto sabbhâr. Dhâddhi abâ' nèka mon terro andi'â na' poto bhâghus, molaè dhâri abâ' ghâllu. Molaè dhâri kaulâ bân panjhennengngan ghâllu sè bhâghus. Kaulâ serrèng memberi conto nèka. Embiyan onèng samangka, Bu? Onèng. Samangka ka'dissa' sè pas dhâddhi buwâ, menjadi buah favorit. Ka'dinto kèng barokana bhungka. Dâ' remma bhungka? Bhungkana aberri' conto bhâghus. Napa contona bhungka? Bhungkana samangka nèka aberri' conto tawadhu', mangkana ka bâbâ malolo, èajhâk ka attas bân sè laèn ta' ghellem endâ'. Neng è bâbâ malolo. Akhirnya apa? Bilâ la dhâddhi buwâ, buwâna samangka, pakowa'a orèng sè molong. Pakowa'a hormat orèng sè molong. Pakowa'a molja samangka. Jhâ' orèng ghellâng mon molong samangka, bânnè pas ta' hormat, cè' hormatta. Buktèna napa? Nondhu' ka bâbâ, èemban. Adâ' pas ngala' dhâri attas, pas langsung dâ' nèka adâ', kosa nondhu' ka bâbâ. Hormat. Barokana napa? Bhungka. Èsabâ'â ka kol pickup bânnè pas èontallaghi. Ontallaghi ra ma' ancor kabbhi, rowa. Paghi' èberri' dârâmèyan lembu' persis spring bed. Kenapa? Barokana bhungka. Èsabâ' ka dâpor, rèng dâpor nèka palèng ghâridhu mon urusan samangka. Napa polè pas bâdâ undangan enga' nèka? Ghâridhu, jhâ' bel-tebbel undangnga bânnya' patèpèsan nèka. Tako' ta' mèlo kabbhi. Mengapa? Menjadi buah favorit. Kèng mon bhungka ta' endâ' cuek terhadap perhatian ka na' poto, ta' endâ' aberri' conto bhâghus ka na' poto, iyâ pas dhâddhi nyèyor, iyâ. Ka attas malolo, la ta' endâ' atolè ka bâbâ sakalè. Ta' endâ' aberri' conto sakalè. Iyâ, ta' adâ' dâ' rèng hormat. Bilâ la abuwâ, rèng ghellâng ta' ghun nyambi arè' entar ka attas, pètebbhuk dâri attas ka bâbâ. È bâbâ dâ' rèng ngambâ', nè. Tadâ' rèng hormat, nèng, ma' dhâddhi hormat, ngambâ' bhâi ta' bângal. Ambâ' ra ma' bindul kabbhi, ro. Adâ'. Èsabâ' ka kol pickup, pas ghun ghulundhungaghi, ètatta', ètar-centar, èparot, èperres, èbhidhâ'aghi antara ampas bân patèna. Musibah malolo, nè. Èbentuk dhâddhi adonan, èbentuk dhâddhi jhâjhân, èbentuk, èbentuk. Èsabâ' pas ka pangopenan, potong. Embiyan, wuh, ma' pas enga' rèya èko. Jhâ' pas nyala'aghi ana'na malolo, tapè cengngo' ghulâ bân embiyan. Pas embiyan malolo ngoca', "Ma' pas ta' tao apa sakalè, ngala' ka sapa?" èko. Tako' ana'na pas ngoca', "Ana'na sapa?" Sala pas ghi' atanya, "Enjâ' ngala' ka sapa èko?" Jhâ' pas ngoca'an ngala' ka sapa, tako' ana'na pas padâ ngambun. "Ngala' ka bâ'en èko." Bhender? Mon pas dhâddhi samangkèn, namènè conto-conto bhâghus. Kamma tempatta samangka, bâdâ samangka èsabâ' ka mo-ngoponan, tadâ'. È kamma, kulkas. Cellep, ah. Wuh, pas bâdâ neng freezer. Sala pas pitu empa'. Aghuluno èbher. Allah. Jhâ' mon binè'an la tao sakalè. Sapintu empa', pintu 10. Sampèyan pas ngoca', "Alhamdulillah, Na'. Bhunga, Na', bhunga. Cellep, Na', cellep." Iyâ, jhâ' la dhâddhi samangka. Mangka torè adu'aaghi, ta-pottrana empèyan dhâddhi samangka kabbhi. Sènga' empèyan sè amin, mon ghulâ bhunten. Artèna macellep robuk, cellebbhâ padâ bân cellebbhâ samangka. Pas dhâddhi na' poto sè qurrata a'yun. Amin. Padâ bân ghulâ bân panjhennengngan nalèkana adu'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Dhâddhi, abâ' nèka para rabu mandhâr andi'â na' poto sè qurrata a'yun. Artèna na' poto sè macellep ka atè, bân mandhâr dhâri sabâb na' poto ka'dinto bâdâ lan-jhâlân lagghu' ka sowarghâna Allah, artèna abâ' sadhâjâna bhâkal èpadhâddhi orèng salamet. Pon, sè terakhir, paham, Bu, merdua. Abâ' sajjhâm la? Korang bârâmpa mennit rè la? Korang 10 mennit aghi'. Abâ' iyâ, Bu? Enjâ', ta' pas toronna. Pamarè ghâllu. Ora. Biyasa binè'an. Jhâ' rèng ghi' ta' ampos la mènta korang. Jhâ' endi ghâllu, ghulâ pas ta' toron mangkèn. Ta' rèng todus ka sè adâ' rèya engko'. Dhu tao jhâ' bâdâ pangajiân, ya. Ah, CEO. Ghulâ ghi' bhuru onèng ka CEO ghânèka. Napa CEO, jân? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, lanjut, ghi. Sè nomer dua, bagaimana cara abentu'a ana'? Na' poto ka'dinto mon terro èpadhâddhiyâ na' poto bhâghus. Na' poto ka'dinto mon terro dhâddhiyâ na' poto molja. Na' poto ka'dinto mon terro dhâddhiyâ na' poto salamet, mandhâr sè ka'dinto sadhâjâ. Amin. Na' potona dhâri èpadhâddhiyâ katoronan-katoronan, dzurriyah-dzurriyah shalihin shalihat. Dinah mon ghun abâ' ka'dinto para rabu rèng sabiyasa, tapè na' potona dhâri èpadhâddhiyâ na' poto, na' poto sè lowar biyasa. Amin. Dâ' remma carana? Sè nomer dua, salaèn abâ' kodhu ada perhatian khusus terhadap ana', abâ' kodhu bisa aberri' conto bhâghus ka na' poto. Sè nomer dua, ghulâ bân panjhennengngan mon terro andi'â na' poto bhâghus, ayo ghulâ bân panjhennengngan jhâ' loppaè adu'aaghi sacara khusus è dâlem urusan na'. Torè, sadari atau tidak, ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto è dâlem saarè samalem kadhâng loppa sè adu'aaghin khusus ana', bhender? Ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto è dâlem saarè samalem, è dâlem bâkto 24 jhâm ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan kadhâng sapora-sapora, ghulâ bân panjhennengngan enga'an ka urusan otang daripada enga'an ka dâlem urusan ana'. Bu, mon urusan otang sè èpènta, nyo'ona, "Ya Allah, palancarraghi rejekkè." Sè nagi la bâdâna nyadân abâng. Embiyan terro lancar rejekkèna, terro? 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 Embiyan terro bânnya' rejekkèna, terro? Terro lancar rejekkèna, terro? Alako. Usaha, ro. Mon ghun terro malolo. Padâ bân orèng pas ghun adu'a malolo, "Alpat, ya Allah." Alako ta' alako, ya pas ajhâ lerpat. Otabâ du'ana kalèbun mon lèkèr. Ghulâ kalèbun nèka sè cè' lebur ka kalèbun mon lèkèr. "Allahumma Pajero, ya Allah." Makè la du'a, "Allahumma Pajero," mon ta' ghellem alako, ta' bisa, jâ. Ya, kèng abâ' nèka sekali lagi, abâ' makè la andi' kalakowan, abâ' ghun bisa usaha. Alako nèka mènangka usaha. Sè nantowaghi sadhâjâna ka'dinto mènangka paparèng dhâri ajunanèpon Allah. Karna abâ' nèka ta' andi' kakowadhân kacuali sadhâjâna ka'dinto mènangka paparèng dhâri ajunanèpon Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Alhamdulillah. Dhâddhi abâ' nèka ta' andi' kakowadhân. Sadhâjâna ka'dinto mènangka paparèng dhâri ajunanèpon Allah. Torè kaulâ bân panjhennengngan pasabbhâr. Abâ' can abâ' mellas ta' padâ bân orèng dina, jhâ' rèng mangkèn neng è dhunnya. Embiyan kor sabbhâr, ghu'-lagghu' bhâkal èberri'na tempat sè palèng luar biasa. Mandhâr apolonga ghu'-lagghu' neng sowarghâna Allah. Ta' nèng porop nèng kanè'matan sè bâdâ è dhunnya, tompo' sabâdhân kanè'matan sè bâdâ è dhunnya, ta' nèng porop sèttong kanè'matan ghu'-lagghu' nalèkana neng akhèrat. Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan nikmat yang tidak pernah terlintas oleh hati. Apa itu? Surga suatu saat nanti. Amin. Pakowa pèrak, pakowa bhunga, ghulâ bân panjhennengngan, ghu'-lagghu' bilâ pahalong-polong ka sowarghâna Allah. Pakowa senneng ghulâ bân panjhennengngan, tèngghâl mon ghun abâ' mellas mangkèn neng è dhunnya. Jhâ' rèng abâ' saongghun bânnè mellas mangkèn, kèng abâ' korang sokkorra. Torè. Pakowa ni'mat sè èparèngaghi bân Allah. Kèng abâ' korang sokkorra. Jhâ' rèng kaghulâ bân embiyan nèka sè aropa ni'mat nèka malolo urusan dhunnya. Èngghi napa bhunten? Padahal ni'mat, rejekkè nèka bânnè ghun malolo urusan dhunnya, tapè bâdâ sè lebbi tèngghiyân bân dhunnya. Napa? Ghulâ bân panjhennengngan èberri' kasèhadhân bân Allah. Ta' nèng bellè sèhat nèka. Embiyan maso' ka ma' sakè', kèng dhâr sèhatta, dhâr sèhatta. Bâdâ kalowarga maso' ka ma' sakè', otabâ tarètan maso' ka ma' sakè'. Ta' rèng bâ ngoca', "Torè, Dok, suntik sè palèng ghânteng. Berri' pil sè palèng bhâghus. Majârâ makè sanapa'a bhâi." Artinya apa? Sèhat nèka ta' nèng porop kalabân urusan dhunnya. Oh, padâ bân embiyan enga' mangkèn sèhat, nyaman. Jhâ' molaè ghellâ' ghulâ ngabâsaghi, napa sè ta' maso'? Adhâ'âr malolo. Marè dâ' sabâ polè, lakèna roko', sabâ polè. Jhâ' ngebbhuk molaè ghellâ' makè roko'na, abentuk bungkol. Bhuk èko. Jhâ' makè tokang syuting è budi, wa, sambi tek-ngètek Muslim, ro. Ngebbhuk, bhuk èko. Bungkol, wa. Jhâ' loppaè, jhâ' makè andi' otang, ro. Bhuk èko. Dhâddhi artinya apa? Sèhat nèka larang. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi abâ' nè, oh, kèng abâ' korang sokkorra. Napa sè ta' èparèngaghi bân Allah? Jhâ' abâ' ta' rang-takorang, sè èdhâ'ârâ lagghu' bâdâ. Èngghi kèng abâ' kèng malolo atoro'a napso. Napso nèka ta' nèng toro'. Ètoro' ta' kèra marè, tadâ' towana napso. Orèng mon atoro'an napso sampè' bilâ bhâi ta' kèra salamet. Marè sèttong korang polè, bâdâ sè anyaran lebur ka sè anyaran, bhender? Mayu mon ta' parcajâ, survei membuktikan. Ghulâ tanya ka binè'an kadâ', jawab pajujur. Pajujur, pajujur. Embiyan mon sè lakè' andi' sepèda, pas sataon aghi' kalowaran bâdâ sepèda anyar, terro ta' terro? Arowa. Bâdâ orèng ngatèla ngangghuy emmas abâi kalèmbâi dâ' iyâ, ro? Kan biyasa mon parappa'na ghi' ngangghuy nyar-anyar, ro? Jhâ' makè tadâ' rèng atanyaè patao malolo, engko' marèna mon molè lèbât dhâdhâssan. La pokona ketter malolo. Jhâ' makè mellè wâ'-buwâ'ân, ro? Ghân bârâmpa arghâna jhâruki, ko'. Sè ajhuwâl padâ ta' endâ' kana' andi' ghighi pasangan emmas. Di-budina bâ padâ èpatao kèya, sakilona 40 èbu. Nyorot sè aghellângan, arè tang ghellâng, arè ghun tang tanang sè aghellângan, aro toros ka ghighina ghighi emmas. Kèng dâ' remma mon bâ andi' ghighi emmas rowa. Adhu, acora' ta' asikat makè tello arè. Adhu, èman, èman. Ah, teppa' ka pa' lèkoran, ta' rèng padâ iyâ mono. Adhu. Allah. Dârâ teka hajat kabbhi. Apa ghâllu ma' amin kadâ'? Jhâ' ghi' ta' marè. Emmas, adhu, ya Allah. Kèng lebur ongghu, ya. Arè, ya, kok lebur ngoca', napso, kok. Ayo, kok atanya ka lakè'an, binè'an neng-neng, neng-neng. Neng-neng, neng-neng, jhâ' jâwâ. Jawab kaghi', pajhujhur ghi. Mon binè'an terro, lakè'an bâ' terro kèya. Neng-neng ghâllu, neng-neng. Neng-neng jhâ' ajâwâb. Embiyan andi' binè raddhin. Neng-neng. Pas bâdâ sè raddhinan polè. Terro ta' terro? Cengo', Bu', tako' teppa' ka dhin embiyan. Embiyan, oh, èpatokar bi' iyâ. Berarti padâ terro. Padâ mon dâ' iyâ. Tapakpak, yâ. Iyâ, rèng nèka napso, sèra sè ta' andi' pangaterro. Kèng ta' langkong, ghulâ bân panjhennengngan kodhu andi' panahan. Orèng dhika mon atoro' ka napso sampè' bilâ bhâi ta' marè, ta? Terro, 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 ta' marè. Mayu' makè sampè' bilâ bhâi. La nompa' sè palèng bhâghus sampèyan, kendaraan sè palèng bhâghus, bâdâ sè bhâghusan polè. Abbhu, aghâlupuk. Kan mangkana mangkèn bânnya' orèng sakè' ta' ètemmo panyakèddhâ. Gara-gara dhi-budhina pas sek, sek ko'. Polè sek, sek ko'. Jhâ' ro'-toro', tahan. Èngghi napa bhunten? Sampèyan pas mator, "Kadhi ponapa carana nahan, Kè?" Napso nèka kala ka sèttong, lapar. Abbhu, mon la lapar la ta' enga' ka apa. Padâ bân marèn pasa'an, rè. Dhu, jhâ' makè bâdâ apa ta' akalèbâr sakalè. Ghun sè èpèkkèr ghun sèttong, bilâ sè maorip bhâi. Bâ kan bâdâ, jhâ'. Kan bâdâ dhâbuna, nè, orèng nèka para rabu mon parappa'na lapar nyambi manfaat. Napa manfaatta? "Annama yahsulu lana min faragh wa salamatin wa ibadatin wa halawatin wa ilmin wa amalin nafi'in was sabri bisababil ju'." Dhâddhi salamet, pas, nèng orèng nèka mon parappa'na lapar. Iyâ bânnè, pas, ta' ollè ngakan. Dhâggi' sampèyan, pas, ngoca', "Iyâ mon dâ' iyâ ta' ngakan, lopo." Ngorangè dhâ'âr. Kan ada sehat ala Rasulullah. Bagaimana sehat ala Rasulullah? Berhenti sebelum, mon ghulâ bân sampèyan kennyang ghâllu buru ambu. Kadhâng bânnè ghun kennyang, makè la ta' kabuwâ', pas èbukbuk. Pas ghi' adherrop, wop, èko. Wuh. Jhâ' mon la kadhung lapar, ta' enga' ka panyèntongan. Amodel biguwân teko. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, la, orèng nèka mon ta' patèyana, jangan terlalu kenyang. Padâ bân marè nèka pasa'an. Coba sampèyan jhâ' nyang-kennyang, ghi' labuk karo jhâ' nyang-kennyang. Mon kennyang ghâllu makè ka tarawina dhâddhi korban. La pas sala malolo, ta' ngennèng bâdâ imam pas abit sakonè'. Pas ètengngèn, "Bismillahirrahmanirrahim." Pas sampèyan ngoca', "Abit jârèya." Mangkana imam nèka kodhu paham ka kondisi makmum. Bilâ makmum bânnya' po-seppo è bingkè, jhâ' bit-abit ghâllu. Karowa sè manjheng kèng la ollè jhâ-ngajhâ, ngeronyo kabbhi. Asam aurat, asam urat, nyo'-nyo'. Iyâ jhâ' kas-lekkas ghâllu, nèser, tako' potong kabbhi. Ghânèka bânnè rèng aba-lèbâ. Dhu, jhâ' kadhâng mon teppa' ka sè cè' lekkas ghâllu makè bâmbâ rowa ta' abhâjâng. Ma' ta' abhâjâng, ma'. Adhu, dâ' remma, Cong, jhâ' ta' notot sakalè, Cong. Ngaghâ' manjheng aroko'a bân la sujud, Cong. Anu, ro tuma'nina. Ah, maca surat-surat pendek. Iyâ, dheng-seddheng ka rowa. Jhâ' bit-abit ghâllu, jhâ' kas-lekkas ghâllu. Iyâ, lekkas ghâllu nèser. Anu, ro, napa ghi? Dat standar, ro. Ka sè biyasa bhâi. Ta' osa abit-abit ghâllu, jhâ' kas-lekkas ghâllu. Mangkana maca surat-surat pendek. Bânnè mapendhâ'ân ayat. Kadhâng makè la kabhuru, pas bun malebur mapendhâ'ân ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Allahu Akbar. Iyâ, mon kabâgiyân dhâng-ngodhân, cocok. Pas towa dâri budi, cocok, iko. Iyâ, kèng sè lebur, ma' bisa. Ma' mon ghi' dâ'-adâ'ân pas atompo' è jeddhing kabbhi, ro. Ta' sè towa, ta' sè ngodâ, pas bâdâ è jeddhing kabbhi. Bân sè ngodâ, ma' bâdâ è kanto sampèyan, Lè'. Padâ, jhâ' sa'-kassa' iko. Mon tabbât, ro, ma' pas ongghâ kabbhi. Duh, ya Allah. Nè marèn para' pasa'an pon, alhamdulillah, dhâr lanjhâng omor kabbhi. Dhâr padâ sehat kabbhi. Terutama ayo, can sè ghellâ', abâ' jhâ' loppaè adu'aaghi khusus untuk na', terutama è dâlem bulân Ramadan nèka bânnya' bâkto-bâkto mustajab. Èngghi. Bukan hanya di sepertiga malam, bukan hanya di malam-malam ganjil, tapi banyak waktu-waktu mustajab nalèkana neng è bulân. Mangkana ibadah kita tingkatkan. Èngghi? Jhâ' leppas marèna pasa'an, terrossaghi. Napa sè dhâddhi kaistiqomahan, terrossaghi. Mandhâr jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus. Amin. Bân kita berdoa, malar moghâ Ramadan mangkèn ta' dhâddhi Ramadan terakhir. Dhâr ghi' tapangghi bân Ramadan-Ramadan sè bhâkal dâteng. Amin. Pon, saka'dinto. Molèya, ko'. Enjâ'. Empon, Bu', kaulâ ghi' entara ka Yosorati nèka, Bapak. Ella, Bu', ko' ghi' toronna marèn, Bu'. Enjâ'. Aku bukan laki-laki murahan. Bonus sih, ko'. Ma' èrèken Ramadan sel, bi'. Anu berarti, mataharian, ro bâdâ bonus, iyâ. Allah, bursa diri, iyâ, bâdâ panabârân bonus. Anu, bonus. Mon korang, ngonjhâng dhibi', Bu'. Nèka catet nomorra ghulâ, tako' empèyan bhuto, 085 257, saterrossa nyarè dhibi'. Wah, pon saka'dinto, pangapora model ghellâ' bânnya' ghâjâ'ân. Tapè malar moghâ bâdâ manfaatta, malar moghâ bâdâ barokana. Bân sakali lagi, kita doakan khusussa na' poto-na' poto, red-morèd sè bâdâ neng Miftahul Ulum è ka'dinto tempat, malar moghâ èlmona barokah, malar moghâ èlmona manfaat, bân malar moghâ kennengnga arep, kennengnga bisa mabhunga, dhâddhiyâ na' poto sè majembhâr ka atè, mabhunga ka atè, bân dhâddhiyâ lan-jhâlân ghu'-lagghu' panarè'en ka sowarghâna Allah, bân malar moghâ na' poto-na' poto sè bâdâ è ka'dinto akhlakka dhâr-mandhâr dhâddhi akhlak sè bhâghus, tekka cita-citana, tekka hajhâddhâ, bân malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir, dhâr ta' èdhikanna bân Allah kecuali kèng abhâkta iman bân Islam, mandhâr ta' èdhikanna bân Allah kecuali kèng ètetteppaghinna dhâddhi orèng husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto dhâri abdhina, jhân dipalèman, èngghi. Karna ka'dinto ghi' bâdâ penceramah kedua, nèser beliau, ka'dinto sè berangkat mulai dhâri marè asar. Dhâri Besuki, ghi' buru tapangghi bhânten ghulâ è bâbâ, kèng ghi' mènta istirahat, kacapè'an beliau. Èngghi, dhântè'aghi. Empèyan makè molèya pa-kopo. Terros, jhât lakar ghi' buru mator, ta' patè èsarang, tako' pas tadâ' orèng. Dhâddhi, mon dâ' nèka kan ta' bisa empèyan. Ta' bisa sè molè. Mon, saka'dinto, malar moghâ bâdâ barokana, malar moghâ bâdâ manfaatta, korang bân lebbina nyo'ona pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.